Ayo. Oh, ya Allah, dak kebagian lagi kita saro ni. Bos Ganon pancing oye. Akbar. Allah. Oskaton Banjir oye. Kasih yang jual batu cincin ni. Lancar. Orang. Belakangan gitu. Ah, belakangan. Belakangan. Video. Mepet, mepet. Yo. Murah, murah. Ada di tengah-tengah tu, nah. Dekat jo, dekat tengah kan. Ah, video, video. Alah, alah. Dalam apa dia? Lah duluan yo. Duluan dia. Tenda siap-siap, tenda siap-siap.